Дзӕуджыхъӕуы цӕуы хъомылгӕнинӕгтимӕ кусыны семинар. Арӕзт у дыууӕ хайӕ: ӕхсӕнадон проектировани ӕмӕ ӕфсӕддон-патриотон здӕхт. Архайджытӕ педагогон институты студенттӕ, культурӕйы хӕдзӕртты ӕрыгон кусджытӕ, ӕфсӕддон-патриотон клубтӕ ӕмӕ ӕнӕкоммерцион организациты минӕвӕрттӕ. Ӕртӕ боны дӕргъы сӕ бон уыдзӕн байхъусын цымыдисаг лекцитӕм, бацархайын дӕсныйад ӕвдисӕн ахуырты. Мадзал бацӕттӕ кодта фӕсивӕды цӕгатирыстойнаг ӕфсӕддон-патриотон хъомылкӕнынады центр. Нӕ зӕрди рӕфтудӕй ачи бон уӕхӕн семинар скӕнун, цӕмӕй си исониккон бон сувӕллӕнтти хӕццӕ ка коса, уӕхӕн адӕн си цӕмӕй бада. Уонӕн цӕмӕй радзорунцӕ, цӕмӕй син байамонунцӕ, куд растдӕр ӕй, рӕстӕгӕй евгӕ кӕнуй, ӕзинӕ еухузи уавӕртӕ адтӕй, цӕмӕй сувӕллӕнттӕн лӕдӕрун кӕнонцӕ ачи бон ӕндӕр хузи, уой туххӕн ӕма рӕстӕг размӕ цӕуй, ма сувӕллӕнттӕ дӕр сӕхе ӕййевунцӕ. Ма сӕмӕ ӕрбахудтан нӕ республики бал ачи бон хуӕздӕрбӕл нимад ка цӕуй, ахургӕнгутӕ, етӕ си нӕ амонунцӕ, раст куд ӕй, удта хуӕздӕр куд ӕй сувӕллӕнтти хӕццӕ архайун, уой.